Salam sejahtera untuk torang samua. Slamat baku dapa lagi di program acara Baku Kase Kuat Iman GMIBM. Malam ini program Baku Kase Kuat Iman dalam bahasa Manado. Warga gereja yang Tuhan Yesus sayang, malam ini torang mo renungkan ulang firman Tuhan dalam surat Rasul Paulus pa jemaat di Efesus pasal 2 ayat 1 hingga ayatnya yang ke-10. Mar sebelum itu, mari torang berdoa. Tuhan Yesus, makase banya untuk segala Tuhan pe bae, Tuhan pe sayang pa torang. Sampe skarang ini torang rasakan apa yang torang kerjakan, khususnya di sepanjang hari ini, boleh berjalan dengan baik. Dan selaku umat-Mu, kembali lagi torang Tuhan perkenankan boleh mo baca deng mo renungkan apa yang menjadi Tuhan pe firman melalui Alkitab. Tuhan, tolong pa torang samua supaya torang benar-benar boleh mo pahami itu berita Tuhan pe firman yang akan torang baca deng renungkan sabantar. Terlebih itu boleh mo lebe beking kuat torang pe iman, deng torang mampu mo lakukan pa torang pe kehidupan setiap hari. Tuhan, tolonglah Tuhan pe hamba ini, supaya mo sampaikan apa yang jadi Tuhan pe kata hati, sehingga samua warga gereja yang badengar boleh diberkati. Tuhan, kiranya Tuhan berfirman, karna torang samua so siap mo badengar. Amin. Sodara-sodara yang Tuhan Yesus kasihi, mari sama-sama torang baca firman Tuhan dalam bahasa Manado. Sekali lagi, di dalam Efesus pasal 2 ayat 1 sampe ayat 10. Bagini de pe bunyi. Torang slamat lantaran Tuhan se tunjung Dia pe sayang pa torang. Sudara-sudara, dulu sebelum ngoni percaya pa Yesus Kristus, ngoni hidop ja beking tu dosa, deng ngoni ja langgar tu Tuhan pe prenta. Waktu itu, ngoni bole mo se sama jo deng so mati. Ngoni hidop ja beking tu dosa, ngoni ja iko tu dunia pe cara hidop, deng ngoni ja iko akang tu setang pe bos pe mau. Tu setang pe bos itu no, tu pemimpin dari tu kuasa-kuasa jaha yang berkuasa di langit, kong sampe skarang ini dia masi bakarja di hati orang-orang yang nimau mo dengar-dengaran pa Tuhan Allah. Dulu, torang samua lei sama deng dorang itu. Torang pe kalakuan iko tu keinginan manusia yang suka ja beking dosa. Torang hidop iko tu torang pe nafsu yang besae, deng iko tu torang pe pikiran yang besae. So itu, torang pantas Tuhan Allah hukum sama deng samua orang yang ja beking dosa. Mar, Tuhan Allah sayang skali pa torang. So itu, Dia se tunjung Dia pe rasa kasiang yang pe basar skali pa torang. Sebenarnya, waktu torang hidop ja langgar tu Tuhan Allah pe prenta, torang bole mo se sama jo deng so mati. Mar, waktu Tuhan Allah kase hidop ulang pa Yesus Kristus, itu sama deng Dia so kase hidop ulang pa torang. Jadi, torang ini bole slamat dari hukuman dosa, itu cuma lantaran Tuhan Allah da se tunjung Dia pe bae pa torang. Kristus Yesus mati, mar Tuhan Allah kase hidop ulang pa Dia. Bagitu lei yang Tuhan Allah beking pa torang yang so percaya pa Kristus Yesus. Tuhan Allah kase hidop baru pa torang, kong Dia kase pa torang tampa for mo pegang prenta sama-sama deng Kristus Yesus di sorga. Tuhan Allah beking bagitu supaya pa De pe waktu nanti, Dia bole kase tunjung pa torang kalu pe basar skali tu Dia pe sayang deng tu Dia pe bae pa torang yang so percaya pa Kristus Yesus. So lantaran Tuhan Allah so se tunjung tu Dia pe sayang pa torang, so itu, torang yang percaya pa Kristus Yesus bole slamat dari hukuman dosa. Torang bole slamat Cuma lantaran Tuhan Allah pe sayang pa torang, bukang lantaran torang pe usaha ja beking tu hal-hal bae. Jadi, nyanda ada orang bole mo basombong, bilang dia slamat lantaran dia pe usaha ja beking tu hal-hal bae. Soalnya, Tuhan Allah beking torang yang so percaya pa Kristus Yesus jadi manusia baru, supaya torang ja beking tu hal-hal bae. Dari dulu, Tuhan Allah so beking rencana for torang supaya torang bole hidop ja beking tu hal-hal bae. Sodara-sodara yang Tuhan Yesus kasihi, demikianlah firman Tuhan. Yang berbahagia tantu torang samua yang ada badengar kong mo beking tu firman Tuhan pa torang pe hidop setiap hari. Sudara-sudara yang Tuhan Yesus sayang, ada satu cerita di waktu dulu. Di sana ada hidop dua basudara. Dorang ini sudara kembar. Mar, biar katu dorang ini kembar, ini kaka ade ini dorang pe kalakuan beda jao skali. Tu kaka, dari kacili, dia pe pambae, kalakuan pe bagus skali, ramah, kong anak dengar-dengaran. So itu, serta besar, dia jadi hakim. Kong tu yang ade ini, dari kecil dia so nakal, kasar, suka bamalawang, pambadusta. So itu serta besar, nyanda heran dia jadi penjahat yang bapancuri, sampe babunu orang deng tu jaha-jaha yang laeng dia nyanda segan-segan mo beking. Satu kali, dia dapa tangka, kong dapa urus sampe di pengadilan for mo pertanggungjawabkan samua kejahatan yang dia ada beking. Nah, di pengadilan itu, dia baku dapa deng dia pe kaka yang kebetulan bertugas sebagai hakim di kota itu. Sebagai hakim yang baik, yang jujur, ini kaka ini harus kase hukuman seadil-adilnya sesuai aturan-aturan yang ada, biar le itu dia pe ade kandung sandiri. Karna ini ade ini memang katu so penjahat besar yang nyanda ragu-ragu babunu orang, kong dia ini memang so lama jadi buronan, so itu dia akhirnya menerima keputusan hukuman gantong, hukuman mati. Nah, sementara dia di penjara, tentu selesai dibacakan keputusan, dia bawa ulang di penjara. Nah, sementara dia di penjara, mo tunggu waktu mo gantong atau waktu mo eksekusi, di dalam penjara dia so tako skali. Dia so gelisah. Bahkan, kalu bole mo bataria waktu itu, dia so mo bataria, mo minta tolong sapa jo yang bole mo tolong pa dia. Tiba-tiba, itu malam itu, dia pe kaka yang batugas sebagai hakim datang. Kong dia pe kaka bacirita deng dia, kong dia pe kaka bilang, "Kiapa kwa ngana waktu dulu nyanda badengar apa yang kita ja tegor? Kita ja bilang jangan beking tu kejahatan, mar ngana beking. Kalu ngana nyanda ja beking tu kejahatan, ngana dengar apa kita ja bilang, pasti ngana nyanda mo jadi bagini itu ngana pe hidop. Mar, kita sayang skali pa ngana. So itu kita datang sini ini malam. Buka jo ngana pe baju, kong pake kita pe baju hakim ini, baku tukar baju torang. Kong kita mo maso di sel ini, kong ngana kaluar cepat, kase tinggal ini tampa." Sudara-sudara, nyanda banya bicara ini ade, cepat skali dia beking apa tu dia pe kaka ada bilang, kong dia kaluar dari penjara. Pe pagi-pagi, ini ade yang so kaluar dari penjara, dari jao dia ada lia so ada orang yang ada tagantong, yang nyanda laeng dia pe kaka kandung sandiri yang adalah hakim yang baik, mar rela berkorban sampe mati for mo ganti pa dia yang adalah seorang penjahat. Nah, saat itu iko loyo dia pe lutut, dia langsung tadudu kong dia manangis. Dia nyanda perna sangka kalu dia pe kaka mo berkorban sampe mati. Karna dia pikir dia pe kaka pasti ada cara laeng mo kase slamat pa dia. Sodara-sodara, ini no yang Tuhan Yesus ada beking for torang. Saya deng sodara-sodara orang-orang yang berdosa. Torang sebenarnya yang mo trima itu hukuman karna torang yang berdosa, torang yang beking-beking kejahatan. Tetapi Tuhan yang nyanda berdosa, Dia rela mati for mo tebus torang pe dosa. Nah, sebagai warga gereja, torang so 6 minggu ada menghayati Tuhan Yesus pe penderitaan, kesengsaraan, sebagai bukti kasih yang besar skali pa torang. Skarang ini kembali torang mo renungkan tu Efesus 2 ayat 1 sampe ayat 10. Dari bacaan ini ada dua hal penting yang Rasul Paulus mo bilang. Yang pertama, tu Rasul Paulus ada bilang, "Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman." Di sini, Rasul Paulus mo bilang bahwa manusia dulu so mati karna dorang pe dosa-dosa. Mar karna Tuhan Allah pe sayang yang luar biasa, sampe manusia Tuhan Allah kase hidop ulang melalui kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Yang kedua, tu Rasul Paulus ada bilang, "Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah." Nah, di sini Rasul Paulus mo bilang kalu nyanda ada alasan apapun for jemaat Efesus mo basombong diri. Jangan mo bamakang puji, merasa diri jago skali lantaran ja beking tu hukum Taurat kong dorang slamat. Sampe dorang pikir, tu orang laeng yang percaya yang bukang orang Yahudi nyanda mo slamat, lantaran nyanda ja beking tu hukum Taurat. Rasul Paulus mo bilang bahwa samua dorang sama ada trima tu keselamatan, karna itu adalah kasih karunia Allah for samua orang yang mau percaya kong mo bertobat, baik dorang orang Yahudi maupun orang-orang percaya yang bukang Yahudi. Sodara-sodara, torang lagi ini Tuhan Yesus pe anak-anak, Tuhan Yesus pe murid-murid di masa kini. Torang lagi ada trima tu karunia keselamatan dari Tuhan Yesus. Torang yang percaya pa Yesus Kristus bukang hanya trima tu hidop kekal, tapi so torang punya itu. Karna itu Yesus Kristus ada berkorban, so itu tu jalan untuk slamat, jadi sangat sederhana deng gampang, yaitu hanya dengan percaya pa Yesus Kristus. Dalam hal ini torang beriman. Kong katu harus diikuti dengan pertobatan. Setelah torang beriman, percaya bahwa Tuhan Yesus so kase slamat pa torang, maka harus ada pertobatan, usaha untuk mo baharui tu diri. Nah, sodara-sodara, mungkin lantaran ini hal ini pe sederhana, sampe banya orang pandang enteng. Padahal ini satu-satunya jalan for torang mo slamat, nda ada jalan laeng. Tuhan Yesus tu satu-satunya jalan keselamatan. Cuma Dia satu-satunya yang ada dapa bayar torang pe utang dosa melalui Tuhan Yesus pe kematian. Torang jang perna mo ragu pa Tuhan Yesus. Torang musti punya iman yang teguh deng kuat saat torang so percaya kalu Yesus Kristus torang pe Juruslamat. Torang pe iman ini harus diikuti deng pertobatan melalui upaya for mo rubah tu torang pe kalakuan jadi lebe bae di muka pa Tuhan deng pa torang pe sesama. Torang, Tuhan ada tebus supaya torang mo mengasihi deng memuliakan Tuhan Allah pe nama. Kong torang musti nyatakan Tuhan pe kehadiran deng kebaikan di tenga-tenga dunia ini yang so pe banya skali perbuatan-perbuatan yang jaha, yang ja bamalawang pa Tuhan deng menyakiti sesama. Sodara-sodara yang Tuhan Yesus kasihi, Rasul Paulus kase inga ulang pa torang, kalu torang yang Allah ada slamatkan so jadi Tuhan Yesus pe milik kepunyaan. Sebagai orang yang Tuhan Yesus punya, torang juga so dipersiapkan for mo melakukan pekerjaan baik yang Tuhan Allah so siapkan sebelumnya. Karna memang karunia keselamatan dari Allah bertujuan for mo kase pulih pa torang sebagai gambar dan rupa Allah, supaya torang mo kerjakan itu perbuatan-perbuatan yang bae sesuai deng rencana awal waktu Allah ada ciptakan tu manusia. Samua yang bae yang torang so trima dari Tuhan, musti torang bagikan pa torang pe sesama, pa orang laeng, supaya dorang katu lagi mo rasa itu Tuhan pe bae. Bagimana de pe cara? Tantu katu melalui torang pe perkataan, torang pe perbuatan setiap hari yang tentu penuh kasih, kong yang jadi berkat pa banya orang. Di tampa di mana Tuhan ada kase for torang mo hidop deng mo berkarya. Itu no, tu torang pe respons karna Tuhan pe bae deng sayang pa torang yang so kase keslamatan pa torang. Karna itu, sudara-sudara, mari torang beking sanang pa Tuhan sebagai torang pe rasa syukur deng trima kasih pa Tuhan, karna memang Tuhan so lebe dulu ada beking tu bae pa torang. Tuhan pasti mo tolong deng mo berkati pa torang. Amin. Sungguh ku tahu. Sudara-sudara, mari torang berdoa. Ya Tuhan, kembali lagi torang mengucap syukur, torang batrima kase pa Tuhan, karna Tuhan pe bae terus torang rasakan. Sampe di malam hari ini, ketika torang lagi bole sama-sama belajar lewat Tuhan pe firman, torang ada renungkan, torang percaya torang bole pahami Tuhan pe firman, karna Roh Kudus yang bekerja pa torang pe hati deng pa torang pe kehidupan. Sehingga ini firman butul-butul mo tamba beking kase kuat torang pe iman, deng ini firman lagi torang bole mo lakukan pa torang pe kehidupan setiap hari. Torang mo menyadari bahwa apa yang torang beking sekarang ini, tu hal-hal yang bae, itu sebagai torang pe ucapan syukur karna Tuhan so lebe dulu beking tu bae, karna Tuhan pe kasih sayang yang besar skali pa torang pe hidop selaku umat manusia. Torang yang sebenarnya menerima hukuman, mar karna Tuhan pe cinta yang pe besar, sehingga Tuhan rela dihukum mati supaya torang selamat. Makase banya Tuhan untuk keselamatan yang Tuhan kase for torang samua. Kiranya torang samua Tuhan mo pimpin selalu melalui Tuhan pe kuasa Roh Kudus, supaya benar-benar torang bole mo respons yang baik tu keselamatan Tuhan ada kase pa torang pe hidop setiap hari. Torang benar-benar jadi berkat pa torang pe sesama. Torang benar-benar nyatakan itu hidop yang penuh kasih. Kasih pa Tuhan Allah yang so se slamat pa torang, deng kasih pa torang pe sesama yang ada di sekitar pa torang. Tuhan, di kesempatan ini lagi torang mo berdoa for samua warga gereja yang dengan setia menyaksikan program Baku Kase Kuat Iman ini. Tuhan, tolong samua apa yang menjadi pekerjaan, apa yang menjadi harapan, kiranya Tuhan yang akan berkati, Tuhan yang akan beri keberhasilan, Tuhan juga yang akan kase berkat-berkat kehidupan. Bahkan gereja-gereja-Mu yang ada, Tuhan juga yang akan tolong supaya benar-benar bole trus mo lakukan apa yang jadi tugas selaku gereja, bersaksi, bersekutu, deng mo melayani. Tuhan, di kesempatan ini torang lagi mo berdoa for tim multimedia GMIBEM. Tuhan, kiranya kase akang dorang samua kesehatan deng kekuatan, semangat, supaya dorang bole trus mo laksanakan tu tanggung jawab pelayanan melalui pelayanan yang dorang jalankan di multimedia GMIBEM ini. Semua fasilitas yang menunjang pelayanan ini Tuhan berkati, supaya benar-benar apa yang dilakukan oleh tim multimedia GMIBEM jadi berkat bagi warga gereja deng bagi orang-orang laeng yang ada badengar. Tuhan, torang lagi mo berdoa di kesempatan ini for torang pe bangsa deng negara yang begitu banya persoalan deng pergumulan. Tuhan, tolong torang pe pemimpin supaya mo jadi pemimpin yang bijaksana, pemimpin yang dapat memberi teladan hidup yang baik, deng pemimpin yang bole mo selesaikan setiap persoalan deng pergumulan, termasuk juga tu virus corona yang sampe skarang masih ada. Torang percaya Tuhan nyanda kase biar torang pe pemimpin, bahkan siapapun yang terkait untuk dapat berupaya supaya torang bole terbebas dari virus corona ini. Terima kasih banyak, Tuhan. Torang tetap mengharapkan Tuhan pe perlindungan, supaya torang dapat menikmati hidop yang Tuhan kase, dijauhkan dari berbagai sakit penyakit bahaya, termasuk ini virus corona, dan kami benar-benar bole trima tu keselamatan yang asalnya hanya dari pa Tuhan sendiri. Ya Tuhan, ini yang jadi torang pe doa, torang pe permohonan, deng torang pe ucapan syukur yang torang bawa hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, yang so jadi torang pe Juru Slamat pa torang pe hidop. Amin. Sudara-sudara, mari torang trima Tuhan pe berkat. Kasih karunia Allah Bapa di dalam Yesus Kristus, melalui perantaraan Roh Kudus, menyertai torang samua, sekarang sampe selama-lamanya. Amin. Sudara-sudara yang Tuhan kasihi, demikian baku kase kuat iman saat ini. Tuhan Yesus memberkati.